Reverend Father Peter Thawng Mung i laibu gelh a zom, volume 5-na hi. Pasian thupha simzawh hi lo cih tawh thu i pan ding a, a tawpna ah hun lap in cih tawh i khup ding hi. Sirak a lian 11, a neu 14. Pilna le theihna, thukham theihna, itna le phatnate Topa kiang pan hong pai ahi hi. Hih mah hi, i nute sung pan i suahkhiat khit phetin ah, i nu in a gei a omte kiangah nau numei maw pasal ci-in dong masa pen hi. Numei a piang hi ta lehang, pasal a piang hi ta lehang, Pasian in deih, Pasian deihna bangah a piang i hi a, i hi a, Topa deih, tapa deih ing, tanu deih ing, ta pasal deih ing, ci-a ei deihdeih a teel theih hi khol lo. Topa hong piak bangbang a i ngah ahi hi. Tua ahih manin i nute sung pan khutcing khecing a i piankhiat mahmah zong Topa thupha hi ve. Mi pawlkhatte a nute hau mahmah, a pate hau mahmah, a tate kisapna bangbang pia zo. Ahi hangah a pate tuntom picing lo, mingawi khawng suak in ah, a gamluah ding bang a picing om lo ta a nei tampi tak om a, pawlkhatte leuleu zawng mahmah, a mel uh siat cih taka senop in a tate ciangah a mel hoih mahmah, pil mahmah, cim mahmah in khuamu in laitan sangin ulian pipi tung cih bangin ah hi kawikawi hi. Tua ahih manin ah leitungah mi i om dan, i mel hoih dan, i mel siat dan, i pil dan, i pil loh dante kibang lo in ah khat le khat a kibang om lo hi. Tua hi a pilna, pil ta lehang, hai ta lehang, zawng ta lehang, i mel hoih ta le hoih ta kei le hong bawlpa hoih in ah hoih a sak a hong bawl ahih manin ah khat le khat kineu et ding, kisimmawh ding hi peuhmah lo hi. Topa Pasian in Piancil a lian 4 a neu 11 ah Moses kiangah, kua in amah bengngong sakin pau thei lo sak ahi hiam? Khuamu sak a mit a tawsak kua ahi hiam? Tua pen keimah Topa hi lo ka hi hiam, na ci hi. A sia a pha, sihna, nuntakna le zawnna hauhnate Topa deihna banga a piang ahi ve. Sirak a lian 11 neu 14. Tua ahih manin a nupi gai lai sungah, nupi gil sungah nau a gai pen a kipat ciangin koici banga kipan, koici banga piang cih kuaman thei lo. Tua ahih manin a Topa in a tungah hih a dena i gen khempeuh thupha hong piakte sim ni ci leng kisim zo ngei lo hi. Tua hi a, tua a kisim zo ngei lote sungah khat ahi, i lau penpen le i dah penpen sihna hi. Tua sihna zong pen Pasian hehpihna hi. Bang hiam cih leh leitungah sihna om kei in ah, si thei lo in ah, tekin guai in ah, i zun i ek zong tha zo nawn lo in la si thei kei lehang, hell gam sanga a nuam lo zawpi ahih manin ah, Pasian in hih sih theihna hong piak zong pen Pasian hehpihna hi. Pasian hehpihna hanga i ngah thupha ahi. Tua ahih manin ah mihing khatpeuh i sih ciangin ah, i sih ma in ah, i nuntak lai-a i sep thaman tawh a ciah ding i hi a, vantung gam i tun ciangin ah i thaman i puak, i Pa kiangah i tun ding, i hoihna i phatna, mite tungah hehpih, mi i hehpih i huhna, hi ta leh i upna, i sianthona le i sep i bawlna khempeuh i gah Pa Pasian in hong losak ding ahi ve. Tua hi in ah khatvei lai in ah khua khat ah Pasian thu um a hahkat mahmah thuzui khat om ahi ve. Amah zong a hun a cin ciangah Pasian in sam ta, sihna hong thuak, hong si ta. Vantung gam ah hong pai leh vantung gam kongpi ah na kikhak in ah, tua mi siangtho Peter in kong na hon nai lo, amah tung pan. Tua leh, kei hong lutsak in Topa hehpihna tawh kong hon ve, a cih leh Peter in, tua banga kilut ziauziau theihna hi lo, leitungah na nuntak sung thupha na bawl nam 100 peuhmah na gen loh phamawh ding hi. E hi maw Topa, tua hi leh sim leng ahi ve leh, Nipi ni simin ah kikhawm ing, A nihna, zingsang misa ngai den ing. A thumna, kuai leuleu a khutme. Mawhsut, khat in a khatvei mawhsut ing. Khatvei a lina, ka venga meigong nupinu sing a man khet khe zo lo, phuk zo lo i cianga phuksak ing. Tua ciangin sawm a khat zong manmanin pia ing. Cina zong vehzel ing. Khatvei Topate thongah a pai ciangin ah, khatvei zui in ah thongah zong thongkete va veh ing. A giatna, tangtha zong a kisap hun un a kuan den ing. Tua ciangin ah sumpi zong manmanin khia ing. Cih danin ah a gengen ciangin ah 10 zong tung zo lo in ah a sep teng bei. Tua ciangin a le ka zuau hi Topa aw, hih khempeuh zong Topa hehpihna tawh ka hih in ah kei sep theih bangmah om kei. A cih tak ciangin ah, tua lian hi ei tun 100 cing ta ei, lut o ci-in lutsak hi. Tua hi in ah leitung i nuntak sungin ah hoihna phatna i bawlbawl hangin ah Topa adingin ah a cihtak hi peuhmah lo hi. Tua hi a 100 a cin dong kisim zo peuhmah lo in ah ama sepna khempeuh hong bei hi veve. Topa loin tawh kuamah in bangmah sem thei bawl thei lo hi. Kei loin kuamah in bangmah na hih thei kei ding uh hi. John a lian 15 a neu 5 ah na ci hi. Tua ahih manin leitungah i nuntak sungin ah vantung gam i nuntakna, vantung gam nuntakna sungah i lut ma in ah i thalawh sumte i puak tak ciangin Topa gam, vangamah i san ding aksi kham lukhu pen a gol diam, a hoih diam, a hoih kei diam, tunin ei le ei, kei le kei kisittel in ah a sawt loin hun khat tak ciang a si ding vive i hih manin ah, sihna hong tung teitei ding a, a si lo ding kuamah om lo i hih ciangin ah, i sih ma in ah kiginkholhna i neih ding, i meivakte i tansak ding, mizawng a cimawhte i huh ding, i vengkim i vengpam ah dongtuakte, galtaite huhna pia a, Topa deihna bangin ah a gamta i suahciat nadingin ah khat le khat a kihanthawn hi hang. In ah ka tawp nadingin la khat hong sa ning. Nuntak hun tom mahmah hi, singte pul tawh kibang hi, mihingte papo bang hi hun lapin. Leitung hun hong bei baih ding, misite kipai baih ding, launa hun hong tung baih ding, hun lapin, hun lapin, hun lapin. Jesu in nang hong sap lai-in hun lapin. Mawhna sung sawn na tham leh kong hon san mu kei ni teh, na kiko zekai ni teh, hun lapin. Ka koih pen zong bul pak hi, khangno hoihna bei pak hi, sauvei na om kei ding hi, hun lapin. Kha Siangtho sapna nial ken, mawh nei aw mawk vak nawn ken, na siat nang bawlbawl nawn ken, hun lapin, hun lapin, hun lapin. Jesu in nang hong sap lai-in hun lapin. Mawhna sung sawn na tham leh kong hon san mu kei ni teh, na kiko zekai ni teh, hun lapin. Hunte hong bei hanhan hi, sihna thukhenna nai hi, Jesu ang na zuan ding hi, hun lapin. Lawmaw simin na man ding, lauhuai hun hong tung kha ding, hell khuk sung na tung kha ding, hun lapin, hun lapin, Hun lakin Jesu in nang hong sap lai-in hun lakin, mawhna sung sawn na tham le kong hon san mu kei ni teh, na kiko zekai ni teh, hun lakin. Mawhnei hong hilh ngai inla, tun teel pah in na Topa vantung lungdam ding hi ta, hun lakin. Khuamial pan khuavak zuanin Jesu kibawl khasak in, vantung zuan ding kipan in, hun lakin. Hun lakin, hun lakin, Jesu in nang hong sap lai-in hun lakin. Mawhna sung sawn na tham le kong hon san mu kei ni teh, na kiko zekai ni teh, hun lakin. Hun lakin, hun lakin, Jesu in nang hong sap lai-in hun lakin. Mawhna sung sawn na tham le kong hon san mu kei ni teh, na kiko zekai ni teh, hun lakin.